Maanna filmi takusassarput KNI Pilersuisumit tunissutaavoq. Filmi Inuit 1938-39-mi nunatta kitaanit Avanersuarmillu assilisaasoq qalipaateqarpoq kisianni pitaqarani. Taanna filmi pillugu professor Robert Petersen ilaatigut ima allappoq: Taamanikkut filmit qalipaatillit aatsaat atuleqqammersut aamma Jette Bang qalipaatilinnik assilisaqarpoq. Filmiliaalu nunatsinni ukiorkaajallallugu inuunermik takutitsisoq Inuit pitsaasuuvoq. Massalu taamanikkut pissutsit malillugit filmiliorniarneq ajornaatsuinnaassanngikkaluartoq ukioq naallugu inuuniarneq erseqqissumik paasiuminartumillu takutissimallugu. Professor Robert Petersen Tunumi Jette Bangimik angalaqateqaqqammersimalluni maluginiakkaminik aamma eqqartuivoq. Imatullu allappoq: Ilaatigut angalalluni assilisassaqqititanik takulluni uisariarnartarmat apuussimalernitsinni ullut siulliit maluginiakkama ilagaat Jette Bang assiliivilisarnerluunniit ajortoq. Ullut arlaanni aperaara sooq tikeqqammernermini assiliiniarneq ajortoq. Akissutaa suli maannamut eqqaamasarpara. Tassa angallavitsinni inuunerup ilisarnaatai assiliniagassarigamigit suut ulluinnarni inuunermi malunnarnerusut maluginiaqqaartarlugit. Qularnanngitsumik tamanna pissutaasut ilagaat assilisai takullugit eqqaasassat qangaanerusoq inuunermut tunngasut qaffakaalersarmata. Jette Bangimi 1930-kkunnili nunatsinni assiliisarluni angalasalerpoq. Aasami ukiumilu inuuneq, piniarneq, angalaarneq, illumi inuuneq assilissallugu piviusut tunngavigalugit assilisarlugit. Taava maannakkut tassa Jette Bangip angalalluni assilisaa isiginnaalaariartigit inuit assilisimagai aamma isiginnaassavagut. Avanersuarmi illugikkiartut siullermik takoqqaarpagut. Tassami Avanersuarmi angalasimavoq Aamma kitaani nunaqarfinnit assigiinngitsunit assilisimasai takussavagut. Kingorna aamma Tunumi angalasarpoq. Taakkuli maannakkut ilaanngillat. Illuakiap iluani aajuna sulorassaminik suliarinnittoq meeqqat sininniartut. Inuit angalaqatigisani iluamik inooqatigalugit angalaqatigisinnarlugit aatsaat naggataatigunngooq assilisarpai. Taamaammat tassa Avanersuarmi illuiup iluani innarternialerput tuttut amiin qipillutik. Iluatsillugu oqaluttuarissavarput maannakkut Arktisk Instituttimi Jette Bangip nunatsinni assilisarpassui 8000 sinneqartut pigineqarmata. Qanga sumilu assilisaaneri ajornartinnagit nalunaarsorneqarsimapput, kisianni tassa ilarpassui suli nalunaarsorneqarsimanatik. Uggornaraluartumik inuit kikkuunersut immaqa tassa kiisa puigorneqarput. Taamaattorli qanga kalaallit inuunerusimasaat ingammik aamma filmiliaani takuneqarsinnaapput. Maannakkut quizinnerusumut ingerlavugut, uuma arnap atisaa najoqqutaralugit Avanersuaq qimallugu quizinnerusumut ingerlasimavugut, kisianni suli avannaaniittugut malunnarpoq, tassami aajuna qimusserluni tikikkiartorpoq pisaqarsimalluni. Oqaatigineqarpoq unagooq arnaq tassa perususoq ernini pinnharissorsuummat nuannaarutigalugu. Tamakku isiginnaarlugit Jette Bangip kalaallinik nuannarinnera malunnarluinnarpoq. Aammalumi inuunermi naajartuaalernerani Danmarkimi najugaqarluni uagut inuusuttuusugut kalaallit aamma aggersittarpaatigut isiginnaartilluta assilisimasaminik assullu kalaallinik nuannarinnera malunnarluartarluni. Allat assigalugit siornatigut angalasimasut qanga kalaallit kalaaliviugallarmata taama oqaraanni uggorisarpaa nutaat pisimasut ilaatigut akueriinnarsinnaanngikkaluarlugit, kisianni allatut ajornartumik soorunami tamakku puigugassaanngitsut kisiisa atorlugit pisimasunik eqqaamaniarnissarput pingaartariamiuk. Taamaattumik kalaallit ileqqorisimasaat tamaasa takutinniartarpai. Soorlu uani tassagooq kalaaleq sikuamut qaqigaangami qanoq iliortarnersoq avatani pullaakannerlugu aqqusaarlugu sikuta taamaalillugit qarsussinnaasarlugit. Qaannap sananeqarnera pingaartillugu aamma assilisarsimavai qaannamut tunngassuteqartut assiliarpassuit ilamineerannguit maannakkut takuagut tassa filmimi uani, kisianni assilisat qalipaateqanngitsut amerlasoorpassuit aamma assiliortorsimavai qaannap sananeqarneranut tunngassuteqartut. Uku soorlu Qeqertarsuup Tunuaniluunniit assilisaasimasut. Qaanniortoq. Qaanniartoq taamaalilluta isiginnaariaratsigu maannakkut qajartortut isiginnaalaassavagut una qaannamik aatsaat ilinnialersoq. Suminngaanneersuusoq eqqoriarsinnaavarput avataata tungaani assilisinnik ajoqutaralugit. Tassa Qaqortumit taakku pissarsiarisimavai assilissat. Qaannamik ilinnialersoq. Tunuata tungaani qaqqat ilisarnarput. Aamma pujortuleeraq ilisarnarluni tassa Qaqortuminngaanneersuupput taakku. Nuffit atorlugit aamma sungiusarpoq. Tassa qularnanngitsumik tamakku suli ilisarineqarsinnaassapput utoqqasaanit. Kikkuusimagaluarnerput. Jette Bangip inuunera pillugu ilaatigut oqaluttuarluni professor Robert Petersen aamma ima allappoq: Kalaallinik eqqartuisarneragut malunnartoq tassa nuannarinninnera inuunermillu nunatsinni takusaminik iluatinnartorsisimanera pingaartumik inuit inooqatigiinnerata pissusia ilinniagaqarfigisimallugu. Taamatut paasinninnera pingaartitsineralu pissutaasimagunarput assilisaasa qamuuna attortarmatigut nuannattunik, ajorsapittunik, utoqqalisunik assigisaanillu assilisaasa ilumoorpasissusiat isaasalerlugu maluginngitsoorsinnaasannginnatsigu. Kalaallit aallaarsimallutik aasaanerani nerisassarsiortut aamma assilisarpai, tassamigooq neqitortuaannartuulluni allisunnialaanik nerinissaq aamma pingaartinneqartarmat. Uani uilortorput, uillut qalallugit nerisarpaat, taama oqaasertaqartinneqarpoq qallunaatut oqalunnerani. Aamma sulluitsut allallu immaminaasut nerineqartarnerat assilisimavai. Qanorli nipitaqartuugunik nuannertigissagaluarpat. Kisianni taamanikkut 1930-kkut naalerneranni arlallit nunatsinni assilisarsimasut nipitaqanngitsunik assilisarsimapput, naak qalipaatillit assilisinnaanngorsimagaluarlugit. Ilami taamanikkut aatsaat qalipaatillit assilineqartalerput, tassa 1930-kkut aallartimalernerani filmit takkajaat aatsaat qalipaatilerlugit assilineqarsinnaanngorsimammata. Taamaattumik oqartariaqarpugut assut piaartumik aamma nunatsinni atorneqaqqaalersimasut. Uani miterniat isiginnaassavagut. Oqaatigineqarpoq mitit Kalaallit Nunaanni nerisarineqarnerpaatut oqaatigineqartariaqartut timmissat akornanni pingaaruteqarnerallu aamma atisatut aamma atorneqarsinnaaneranut tunngatinneqarluni. Naak appat aamma taama pingaartigisutut oqaatigineqaraluartut. Qaqqat najoqqutaralugit nalunanngivippoq, tassa Qeqertarsuup eqqaani imaluunniit Nuussuup eqqaani tamaani assilisaasimassapput. Kalaallit taamanikkut pujortaatersortuusimapput assut assilisaani arlaqisuni arnanut allaat pujortartut pujortaatersorlutik takuneqarsinnaasarput. Mitit siorakitsut. Tassa tamakku Canadaminngaanniit nunatsinni tikiuttartut taavani pisarineqarluartarsimapput. Taavalu aamma iloqutaasa ooqartinnagit nerineqartarnerat takutinniarneqarluni. Inuit isigilluarlugit qularnanngitsumik suli ilisarineqarsinnaasut alutorsartarnerat taamaalilluni takutinniarneqarpoq. Uummannap eqqaani piinnaqaagut. Maannakkullu takusassagut tassaapput Uummannap eqqaaniugunartoq aasalernerani piniariarfimmut ingerlaartut. Taamanikkut umiat atorneqarluarsimapput suli. Tupinnaqaaq inuppassuit ilaasinnaareersimapput umiami ataatsimi, taassuma saniatigut aamma qimmit soorunami nassatassarigamikkit aamma ilaatittarpaat. Tattoqiinneq takusinniassaguniuk soorunami aamma nassaartariaqarpoq qanoq iliornissaminik, tassalu Jette Bangip tattuunneq takutinnialeramiuk qimmip inissimanera atorlugu takutinniarpaa erniinnannguaq takussavarput. Siullermilli aajuna arnaq pujortarusaarpoq aamma misilageqimmat alianaaqimmallu nuannarsarluni ilaalluni. Inuit ilisimannittut ilisarissavaat suatungaani taakku ingerlaarnersut. Aajuna qimmeq. Ilami qimmit arlallit qanoq tattorluutsigisut maani takussavarput. Jette Bangip filmit atorlugit arlaleriarluni nunatsinni filmilioriartortarnermigut aamma takutitsivoq. 1960-ikkut aallartimalernerani Avanersuarmi Tunumilu assiliartorsimavoq filmiliorsimalluni. Aamma tassani piniarneq pillugu aamma inngerutit pillugit annertuumik suliaqarsimalluni. Kisianni assilistat qalipaateqanngitsut atussallugit soorluuna nuannarinerugai. Kikkulluunniit eqqaamassavaat 1940-kkunni aallartilaarnerani saqqummersoq atuarsuaq Grønlandimik ateqartoq. Qularnanngitsumik nunatsinni inuit inuppassuit pillugit assilisat ataatsimoortut nuannernersaat pingaarnerpaallu ilagisaat. Taassuma saniatigut aamma filmiliortarpoq soorlu Avanersuakkut aamma tikeqqippai. Assersuutigalugu 30.000 kilometer med sneglefart taama ateqartitaa aamma takuneqarsinnaalluni. Tassani avannaani ingammik Upernikujallermi Kullorsuarmi aamma arlalinni nunaqarfinni assilisimasai takuneqarsinnaapput. 50-ikkunni aamma assiliartoqqippoq, tamatumuuna saqqummersippaa Grønland igen. Kalaallit Nunaat aammalu. Tassa aamma 60-ikkut ilanngullugit Tunumi aammalumi kitaani angalalluni aamma suli assiliaqartarsimalluni. Aasarsiortut ammasisut tassani assilisimasai takulaaqqaarpagut. Tassa 1960-ikkut ilanngullugit Jette Bang napparsimalernissamut tungaanut nunatsinnik soqutiginninni ingerlattuarpaa. Tassani nerisup sorpiaat nerinerai iluamik paasineqarnaqaaq, kisianni tassa ammasisut tattorput qularnanngitsumik suattortoq saniatigut. Atisat maani atorneeruttut 30-kkut naalerneranni atorneqarsimasut takullugit alutornarluinnarput. Meeqqanut allaat atisaat. Tassa aamma makku Akukitsormiut atisaasi immaqa sinnimerni suli taamanikkut atorneqarput. Taamaammat naggataatigut Jette Bangip assilisimasai manninniarnermut tunngassuteqartut isiginnaassavagut, sumerpiaq taakku assilisaasimassanerput. Maluginiariarsiuk Jette Bang qanoq qulusuitsigisimasoq, tassami assilinialeramigit aamma qularnanngitsumik nammineerluni pituutaqarluni uku assiliortulerpai ammut isigaluni nangiarnarluinnassia malunnarluni. Qaarpiaanniit ninginneqarluni uku assiliortorsimavai, soorlu aajuna apparluk. Tassagooq taateraarpassuit inaat saniatigut appaqarlunilu aamma apparloqartoq. Aamma makku appat. Oqaatigineqarporli amerlanerpaanngooq tassaasut taateraat. Tassa ileqqoq maanna atorneerukkunartoq, taamaalilluni aamma Jette Bangimit assilineqarsimavoq. Nammineerluni aqqusaarsimasai imaannaasimanngikkaat maannakkut uku assilisiigutsigit. Arnaq taamanikkut suli inuusuttuusoq, taamaalilluni aamma ulorianartorsiulaavissorsimavoq. Oqaatigineqarpoq kalaallinngooq taamatut innartoraangamik imatut pituutaq atorlugu angalaqattaartorsuuneq ajorput, tassa nammineerlutik minngaqigamik akorfinernit akorfinernut ataaninngaanniit aallersinnaasaraluarlutik qaqutiguinnarli qaarpiaaniit ninginneqarlutik taamatut manninniartarlutik, tassa sinerissap sinnerani pissutsit eqqarsaatigalugit taama oqartoqarpoq. Appat manniinik taanna nassaarsimavoq. Tassa taamaalilluta Jette Bangip assilisai isiginnaarpagut, tulliani aamma nanginnera isiginnaartussaassagatsigu. Avannaani suatungerpiaanersoq innami manninnik aallersut taamaalillugit assilisai isiginnaarpagut. Taama kikkuusimagaluarnerput.